Yesu nashimwe bantu b'Imana, ndabahaye kaze muri no video. Ubuheruka twariko turarabira hamwe intambuko ya mbere y'agakiza y'ukwihana. Ino munsi ndagomba kuvuga kuri kino kintu bikorwa gute canke bigenda gute. Sakenge k'umwana w'umuntu, nico gituma ngiye gukoresha ano majambo y'Imana ari muri Bibiliya. Hariho igihe kimwe Yohana yariko arigisha ubutumwa yongera abatiza kuri Yorodani, ariko ngo abantu benshi baca baza kuri we baca baramubaza ati none twebwe tubigenze gute? Hariho inyishu rero yaca zarabaha, vy'ukuri niko kwihana nyakuri twokorerako, kuko tugenda turongorwa n'ijambo ry'Imana. Turaza kongera turabe n'igihe Imana yari ihejeje gusuka mpwemu yera i Yerusalemu kubigishwa. Abamaze kuvyumva bose bari aho hantu kuri uwo munsi baca barabaza bumvise ugushinga intahe kwa Petero ati none natwe tubigenze gute? Baca rero babaha inkuru, bakabaha inyishu nziza ibereye uko bihana. Yesu atugirire neza. Ngiye gusoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice ca 3, dusome duhereye ku murongo w'10. Ishengero riramubaza riti none tugire dute? Arabishura ati ufise amapfunda abiri, rimwe narihe utarifise, n'ufise ivyo kurya agira atyo. Kandi haza n'abatoza kori kubatizwa, baramubaza bati mwigisha, tugire dute? Arabishura ati ntimugatoze abantu ibiruta ivyo mwagezwe. N'abasoda baramubaza bati tweho tugire dute? Arabishura ati ntihakagire umuntu mutangisha impongano canke mwagiriza ibinyoma, kandi ingero zanyu zibabumbe. Mwibuke neza ko umurongo w'ijambo ry'Imana twasomye mu buheruka muri Yobu 28:28 havuga ngo raba Imana ibwira abantu kubaha Imana nibwo bwenge, kandi kuva mu vyaha niko gutahura. Kandi irindi jambo ry'Imana naryo ryatweretse ko agakiza ari uguharirwa ivyaha. Na hano Yohana nta kindi yabishuye guharirwa ivyaha. Yariko arababwira ngo mwabana b'inzoka mwe, ni igiki kibateye guhuga ubwo burake buzoza mukaza kumviriza ijambo ry'Imana? Ni igiki vy'ukuri kibateye kuza kwihana? Kuko yariko ababwira ati incabiti iragenekereje ku bitsina vy'ibiti byose bitama. Ku rundi ruhande vyumvikana ko yarababwiye ngo mwami ivyamwa bikwiranye no kwihana, mwami izo mbuto kugira ngo incabiti ntibakate namwe. Rero baca baramubaza ati none tubigenze gute? Twokwihana gute? Abatoza kora arababwira ngo ntihagire umuntu mutoza ibiruta ibikwiye. Abasoda baje niko handitse, yabishuye ngo ntihagire umuntu mutangisha impongano canke mwagiriza ibinyoma, kandi ingero zanyu zibabumbe. Nimba uri kuranyumviriza wo bari umusoda canke umupolisi, ufashe decision yo kwihana, kwihana neza, ingero yawe ikakubumba. Mugabo ibintu birababo gusa, biraraba n'abandi, biraraba n'abadandaza mw'isoko. Ingero baguhemba ni kubumbe. Nimba woba uri umukozi mu rugo kanaka ukaba ukeneye kwihana, ingero baguhemba ni kubumbe. Ntuje kukubesha ukora amanyanga, bimwe bita kugavura n'ibindi. Ukiri muri biriya ntuburakizwa. N'ibindi bisa bityo. Murazi ko hariho na video z'ubuheruka twashishije hano zibuza kugingurire. Ijambo ry'Imana riratubuza kugingurire. Umuntu akiri muri ivyo ntaba arihana, nukuvayo ingero zacu zikatubumba. Acavuga ngo ufise amapfunda abiri, rimwe nariho udafise. Byumvikana ko umuntu aje yemeye kwinjira mu gakiza, ukwiye kugira urukundo, ukiye kugira urukundo rwo kubabara umukene, rwo kubabara umugorwa. Yesu atugirire neza. Ayandi majambo dusoma ari mu Vyakozwe n'Intumwa igice ca 2 ku murongo wa 37. Niho abantu babajije Petero, baramubaza bati none tugire dute? Ikibazo cari kimeze nk'iki nyene nico turiko turibaza ko kuri uno munsi. Mbega bakizwa gute? Umuntu yokizwa gute? Umuntu atarahabwa no makuru yobigenza gute? Aravuga ngo benshi bahindukirira Imana.
bumvise ivyo bibacumita mu mitima, babaza Petero n'izindi ntumwa bati bagabo bene data, mbega tugire dute? Petero arabishura ati nimwihane, umuntu wese muri mwebwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo, ubone guharirwa ivyaha vyanyu, kandi muzohabwa ingabire ariyo mpwemu yera, kuko isezerano ari ryanyu kandi ari ry'abana banyu n'abari kure bose, abazohamagarwa bose n'umwami wacu. Kandi ashingisha intahe yandi majambo menshi, arabahanura ati nimwikize ab'iki gihe kigoramye. Nuko abemeye amajambo yiwe barabatizwa, abongewe kuri uwo munsi ku bari basanzweho bari nk'ibihumbi 3. Vyumvikana ko kwihana vy'ukuri ni uguheba ivyaha, ugahindukirira Yesu, ukava mu ngeso zawe mbi, ibintu wahoramwo bitanezera Imana, ugahindukira. Umva hano bavyise ati muhindukire muve mu ngeso zanyu mbi, ibihe vy'impemburo bibone ingene biza bivuye mu nyonga z'Imana, kandi muzoronka ingabire ariyo mpwemu yera. Vyumvikana ko ukijijwe bitagarukira ngaho, hari ikindi kintu Imana igukorera, iguha inkomezi za mpwemu yera kugira ngo zigushoboze ntusubire muri rwa ruhendo rw'ivyaha, ntusubire muri vya vyaha wari warahozemo. None rero ndakwifurije kwihana, ndakwifurije gutera ino ntambuko. Fata izo ngeso zawe mbi zose urimwo, uzivemwo, uzireke. Nimba ari ukubesha, nimba ari ukuraguza, nimba ari ugusambana, nimba ari kwiba, nimba ari akaboregwe, nimba ari kubesha, byari byo bikubeshejeho, ubihindukirire, uhinduke, ugire urukundo muri wewe, ugire guca bugufi muri wewe, ugire ubugwaneza muri wewe, ugire ingeso nziza muri wewe. Hama nimba utarabatizwa ututera ino ntambuko ushire ko kubatizwa. Hano dusomye ngo abizeye ngo baciye babatizwa. Kubatizwa kuza nk'igishinga ntahe, gishingira ntaho umuntu imbere y'Imana, canke nk'isezerano ku muntu ahindukiye. Paulo yatwandikiye mu Baroma avuga ko kubatizwa twapfanywe na Kristo mwibatizwa, hama tuzuranwa nawe. Nukuvuga rero kubatizwa mu mazi menshi no gupfana na Kristo, vya vyaha no wa muntu wa kera akora ivyaha agapfana na Kristo, hama hakaca hazuka icyaremwe gisha utagikora bya bindi wahora ukora, utakiyumvira kwa kundi, za nzira mbi waraziretse, bwa bwibone warabuhevye, ububaye icyaremwe gisha. Nibyo nkwipfurije. Mwibutse rero ko Zaburi ya mbere igice cya mbere ku murongo wa mbere havuga ngo hahiga umuntu atagendera mu nama z'ababi, aticarana n'abacokoranye, hahiga umuntu vy'ukuri atagendera mu nzira z'ababi. Rero iyo uyihanye, va mu nzira z'ababi, vana n'abacokoranye, uze muri Kristo Yesu, uhimbagwe n'ivyo mu ngoro y'Imana, ugira abagenzi bo mu ngoro y'Imana. Hama niwamara kuronka inkomezi, uzobona gusubirayo hariyo ubabwira ubutumwa nabo baze bihane. Kuko ushobora kuvangura zifise, ariko ugasanga bariko barakwinfluence bakaguhenda, ugasanga wohejwe na Satani, ugasanga ivyaha vyasuko bivamo. Kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo kubana n'ababi vyonona ingeso nziza. Umuntu yaravye kino kibazo ati mbega bigenda gute? Nuko nyene bigenda, no kwihana ivyaha, ugahindukira ukava mu ngeso zawe mbi, ukaza muri Kristo Yesu, ugacubatizwa, hama ukaba mu muryango w'abantu bakijijwe, ukagwana intambara nziza yo kwizera. Yesu aguhezagire. Tuzongera mu yindi video kumbure ikurikira. Icyo woba utagononokewe neza ushaka gucandika muri commentaire tugafashanya, canke ugakoresha nimero ubona ngaho tugafashanya. Ariko ndakwifurije agakiza. Muririmbyi yaririmbye ngo mpisemo guhora nkizwa. Byumvikana ko umuntu atakizwa rimwe, ariko urakizwa ino munsi, nejo ugakizwa, na hirya ugakizwa, ukaguma ukizwa kugeza igihe cyose uzomara ukiriho. Tuba tukiriko turakizwa, dutunganwa neza. Wakoze kunkurikirana. Mwami wacu Yesu Kristo akumera umugisha.